Bubagrani nogo nogo thangwi Bubagrani nogo nogo Bubagrani thansani kokno swngna bagwi tini bwskangni je sombar o alada party bo khai tongo. Tini Kwrapsal salchi Sarmali o nogo nogo kok abimung panda khlaijakha 2 nong ward Mohanpur Assembly Constituency o khobjak Lephunga RD block ni UD Nagar BC o awaimung panda khlaijakha, aro manjakha Tipra Motha Political President borom gwnang Dipok Debbarma khobwi kubuni adokrok. Chwng norokno nukphio kha, o swkangbo, o swkangni simi chengmani tini bo door to door thango norok. Hwnkhe bwswk positive response mankha lukurokni thani? Puilano chini media rokno, je oro electronic media rokno chwng kha kaham tai chibai yapharo. Norokni chaitumung boino chini je choba khai tongmani, obo coverage khai tongo norok. Hwnkhe chwng tini UD Nagar BC o hapmani jottoni response o ekdom bubagrani bagwi ekdom bwskango agukjak. Jottono chini bubagrano hamjagwi ba chwngno bo lamsogwi borok chirikhogwi tonglaio. O response kaham mama bagwi chwng belai kheno kha tongthogo. Tai chwng choya karwi bo bwskangni salo bo chwng oino BC o chwng hai kheno door to door nogo nogo chwng bubagrani kokno pirwi tongnai. Tei kisa khwnama hwnkhe, je education minister bono bo phaio hwnwi khwnao, abo khe mane norok tam sana muchungo abono twi? Obo sana muchungo, bo to bini officially haya khe bo sorkarni borok phaio, obono chwng kunu khaina kwrwi, borok bongni kam khai thangnai, chini bubagrani dagimung bai chwng chini kam chwng khai thangnai. Amsano ang lukurokno bo sana muchungo, chini je chwng choba khai tongmani, door to door khai tongmani, je lukurok nuknairok bo, borok bo chwng bai pal baksa khe phai, teibo jogdan rwui chwng bai o door to door no complete khaina bagwi ang kobokjago. Tei kisa swngna muchungma khe hai se, norok je door to door khlai tongmani, omo o swkang rogo nukha Bamotia rok bai mileui khlaimani, norok Bamotia block phaiching bo da thangnai? Chwng Bamotia ni block no bo chwng support khainai, tamo khe borok bo chwng bai jogdan rwui no chwngno support khai tongo. Chwng oro Tipra, YTF, TWF jotono pal baksa khaino chwng samung khai tonglaio ba, chwng joto dik dige no bongno bo chwng support khaino, bongno bo chwng sohojogita rinai. Paithakni sumung khe hai se, 23 election o bachanai to kwbangma party no bachanai, phiya nong phaiching twi norok bwtwi wansuk norok jida jiti no? Chwng to 100% no wansugo, chwng jidinai, tamo khe chini bubagrani netrite chwng 100% saimano je chwng tabukse jora para para thangwi je kok pirwi tongmani, chwng jotto borokno chwngno support khaio, haya khe bo bubagrano jottono support khaio. Hwnkhe chwng bisas khaio, o 2023 o chwng bubagrani mwkhangno chwng kwchwng khaino painai hwnwi asa khaio. Sir ni sinimung tai? Ani sinimung khe ang Dipok Debbarma, 2 nong Mohanpur ni block president. Chini 2 nong Mohanpur block committee ni logima bai bubagrani thansani kok pirmungni part hisabe chwng UD Nagar BC o thansani kokno lukurokni thani chwng pirkha. Tai o pirmung choya tongnai joto jena kono chini 10ta BC coverage wngya sa jora. Mane kono sumung. Hwnkhe bororok lukurok bwswk mane bubagrano support khai, nongno support khai, amo kisa sai khna di. Chwng tini nukha, lukurokni thani thangwi chini lukurok bubagrano kha bai khuk bai no support khaio. Chini para amchai kisu kisu koyek jona cherai rok tongo, koyek jona ko tongo. Tamni rang puisani luge bubagrani lama theke, thansani lama theke kisa kutuljak. Borokno bo chwng heart and soul khaino chwng borokno bujugwi tongo. Karon oro chwng yokdani bagwi chini Tiprasa thansa na nangnai. Thansa no ekmatro lama, thansa no ekmatro phan, je phan bai chini Tiprasa mukti mani mano completely. Norok kwplai wngano hwnwi da wansuk? Chwng 100% sure, bwskangni election chwng bubagrani leadership o Tipra Motha absolute majority mana hwnwi ang kha khaio. Bobo thaio norok tini door to door kok pirmung khlaijakha? Tini UD Nagarni bising khlaijak Dainmara, aboni yagulo Nondoram, Erpore Robicharan, Udoy Senapati Para, last Maikhor. Kok pirthani kunu kebengmung rok da tong? Kok pirthani kunu kebengmung kwrwi, borongcho chini lukurok chwngno nugwi belai khatung khaja wngkha. Je lukurok norokno nai tongnai, norokno khwnai tongnai, bongni bagwi nongni phaichingtwi tam message rwna muchung? Chwng message rwna muchung lukurokni thani. Norok khao jodi no bubagrani thansano hamjak tongkha khe, actively participate chwng hai khaima hai jotono jati khlaina bagwi chwng kobongmung naro. Sir ni sinimung? Ang,